Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringphā salam khami ningsoda Jishu Khristawui ming singda salam sāluishitdalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li mashunngaiakha ishiwui channel li follow sāmilu, kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphā nganārumluishitsa. Saikorali sokhami sāranu. Rimeithuida hikathā khamathā atam samkaphangwui vang ithumli Kasā Akhava Varivarali ningkashi miluishitdalei. Yaokahoma aja hili mangarumsālala, awui atam, awui pulpit ili chikākhamiwui vang yaokahomalila iwui ningkashi khayākashi phongshokdalei. Rāzangkahai nathum saikoralila Khristawui mingli iwui ringkaphā salam sādalei. Kashika seihā sāsa. Varivara nawui tui shākhi sākhavai hili nganingluishithaira. Ina kaphāwui vang, ina katharwui vang, ina kashung kahaiwui vang shākhi kasā maningla, Varivara nana sālu, nana matuilu kaji chi mayāda kakaso chi chili kahāng nganāda khanganingnei. Varivara nana pangshap sangmilu, matuishokkida khalei tui saikora hi zanlāk kahaiya tui ngasāngsangmilu. Nganākhuikida khalei wuklung manglā saikoralila Manglā Katharana ot sāmida phaningkakhui, ngacheikakhui, nali nganaikakhui, nali samkaphang atam ngasāngasakmilu. Ithumwui atam, ithumwui wuklung latluishitda nawui pāngli horsangdalei, nana khuimida nana kasā vaimilu. Ithumli ngatangkhamiya Jishu Khrista nawui ming singda kaponei. Amen. Ina arui ngathor matuikida khalei topic hi Setting Our Priority Right. Iwui, nawui priority, ina khi sāran, nana khi sāran kaji chi mashunglāk eina akachanga pa china atungli hai, laga naomeida thāda arrange sākatā chiwui thāda ara eina ithumwui mirin hi chithāda zatphalungra kajiwui apongli thāda ina kashikha share sāngai kajinei. Bible pāshok kahai chi ithumna pākakhui eina iwui sermon hi kachishong vārakhala kajila theihaisāra. Mi kachungkhana preach sākahai, nganāching kahai, shāching kahai tuipong lāke. Kha aruihon ithumwui thotli relevant sāna kaji, laga hiwui message hi pangmeida kala chungmeida vaorane, hāshokrane kaji hi thāda iwui wuklungli ritlāk eina chithāda shānkakhui leihaokida ina latluishitda hiwui apongli preach sākhangainei. Ithum katongali Varivarana ngachonmida bhap katā chila samphangranu. Haggaiwui lairik hi marānwui lairik kachungkha Bible li kazangwui ngachaili major prophet, minor prophet da ngavai. Haggai hila, Haggaiwui lairik hi minor prophet li kazangnei. Haggai hi aso arep teohaida, mi khokshuhaida ali minor prophet kaho pa maningla, lairik pa hi, awui book pa hi teohaokida chapter khani mang ya, chiwui vang eina ali hiwui lairik hili, ali minor prophet wui category li kazangnei. Ithumna Bible katei, lairik kateili yangakha Ezra lo, Job, Psalm chiwui mangā chili Ezra dala zanglui. Ezra eina Haggai long hi contemporary nei. Atam akhali ringrum kajinei, laga context hi ngaraichā kajinei. Haggai eina Ezra hi ya. Chieina ithumna Haggai pālaga hiwui commentary sāda Ezrawui lairik hi pākha thāda ngaraichā eina khararchan, otshot hi akhalāke, atam akhali kashoknei. Chieina Ezrawui hili pālaga kathāda hi rāzanghaokhala kaji thukmeida mathāmeida theingaiakha, Ezra lairik pākha ithumna mathāmeida theira. Marān kachungkhana Israelli, Israelnaobingli, cho, ithum Varivarali kahāng manganāthura, Varivarali ngakaishihaira, Varivarawui eina tāphokhaira, Varivarawui eina lāchāphokhaira, meomali khorumthuihaira, Varivarali akachang masāthura Ithum ning ngateisei, maningakha Varivarāwui tandi ithumwui tungli, ithumwui mirinli tāshunghaora, ithumwui mirin sākhayanghaora da kachungkha centuries, thāda zingkum shākha lāngda marānbingna vao kajina wo. Vao vaolala mahengsang kajina, Israelnaobingna manganāsang kajina. Ithum mangakaishira, Varivarāli thāda hurt sāra kajiwui ara eina, athumna ringkhangai ara apong eina thāda ringphāphā kajina. Chieina kachangchangda Varivarāna cho, chithākha ina yangkashibingli shichinlaga nathumli rākahaora da hānghaina. Nebuchadnezzarna thānlaga Babylonians bingna athumli chithāda rai rātāya, athumli rātukkhuihaowa, Jerusalem temple city katonga sākhayanghaowa, sākhaimihaowa. Phase kathumshi deportation, Babylon, Jerusalem wui eina mi khuishoklaga Babylonli khuivākahai, khui kathumshi chithāda khuivā kajina. Judahwui eina zingkum magawui thili, chili exile li leikahaina athum hi. Chotlāk eina zingkum maga leikahaina, chili Varivarāwui leishilāk kahai khon akha shālui, chili Varivarāna, ina iwui mibingli ina kanmira kaji chi. After 50 years, sorry, after 50 years, chithāda chotkahaiwui thili Varivarāna chithāda rāhāng kajina. Chieina athumwui kachihān leiphokhaowa, ringphāphokhaowa. Khangalāngda mangacheimana. Chieina after 70 years, Varivarāna athumwui captivity chiwui eina Varivarāna shim hanungkhavai, Jerusalemli ungkhavai, ana Cyrus kaho Persian wui awungali shichinlaga Varivarāna awui lumashan khami chi rāchithei. Chiwui thili athumna Jerusalemli latunglaga kaikahai, sākhayang kahai athumwui temple Vareshim chi athumna sākāphok kajina. Sākāphoklaga firstly, athumwui shimphung foundation hi katonga lay sākahaina, foundation hi mathālāk eina sākākahaina, ringphāna kahaina, ringphāna haida athum chi Israelnaobing katonga chi Varivarāli masotmi vao kajina, panglāk eina vao chi, ringkaphāwui khavao chi yang, Varivarāwui leikashi hi katang mavaimana da panglāk eina vao chi. Laa kashong kaikhana kathākhala jiakha, khare kachang Solomon awungana sākākahai temple wui tekhamatei chi, chi makāshungmada, arui unglaga sākakā shimva chiva teomeida, yang awui glory lakha teomeida sākāhaokida, khararnaobing china, khare kachangwui temple theikahai mibing china panglāk eina chap chi, chiwui vang eina Bible na kahāng khipāna chap, khipāna ringkaphāwui praise mida khalei, shout sāda khalei hi, khipāna khilākhala, khi sālākhala kaji matheimana chi, kachapbingnala panglāk eina, khananglāk eina chap, yang. Ezrawui chapter 3, verse 10 and 11, verses 10 and 11 chili pākha chitheira. Athumna foundation, church semkākhavai foundation chi semkhuikahaiwui thili ringphālāk eina khavao chi chitheira. Chiwui thili Ezra chapter 3 verses 10 and 11 wui thili ara Haggaiwui portion hi hili rāzang kajina. Haggaiwui khararchan hi, hiwui lairikli Haggaina rākhamaran chi foundation hi semkākahaiwui thili rākazangna. Zingkum khani chithāda semhailaga, ara Israelnaobing hi pairekluikahaina. Paireklaga commentators kaikhana hāngda for 14 years, kaikhana hāngda 16 years. 16 years hi ot masālākla foundation mang sākahailaga thāluikahaina. Ezrawui chapter 4 wui verse 24 chili ithumna yangkha, "At that time the work of the house of God in Jerusalem stopped and was discontinued until the second year of the reign of King Darius of Persia." Foundation mang chi sākahailaga ringphālāk eina chili masotmikahaina. Chiwui thili ngasāmkahaina. 14 years, 16 years, khikhala masāla Bible na hāngda chek akhawui tungli, ngalung akhawui tungli, ngalung akha eina tangda maparkāmana chi, khikhala masāla thāda thākahaina. Kachichā ringkhavai, kachichā ringkhavai sāthuikahaina. Chili Haggaiwui lairik hili chili rākazangna. Varivarana mapenthu kajina. Varivarana khi hāngkhala jiakha aruiwui Athang Bible pāmivana pāshok kahai chi, chi rāzangna. Verse 2 chili, chapter 1 wui verse 2 chili, "Thus says the Lord of hosts, these people say the time has not yet come to rebuild the Lord's house." Varivarana kahāng tui hi mathālāk eina thuklāk eina ithum study sāakha khanangna jida. Iwui miyurna, iwui khorumshim sākā khavai atam marāranga da hāngakhala kha leishilui kaji, kha mathāmeilui ji. Kha ana hili Varivarana iwui miyurna da mahāng jida. Mibing hina da hānghaoda. These people, mibing hina, ana leishilāk eina hokhui kahaibing chili, iwui miyurbingna iwui shim semkā khavai, ili khorum khavai shim semkā khavai dala mahāng ji. Mibing hina da yang, mirem thāda, mitoppa thāda yang, mi katei thāda. Mibing hina da hānghaoda, Varivarawui makapen, maringkaphā chi, awui tui einala thāda ithumna theipai. Mibing hina hānga, atam marāranga da hānga. Khiwui atam, Varivarawui shim semkā khavai atam hi vātfui, marāranga. Varivarana semkālu da hānghaiakha semkāhaora kajiwui ara eina mibing china athum alungli chithāda ngazek kajina wo. Varivarana serious sālāk eina khuikahaina. Aja khanuithot kachungkha leidalei, i khanuithotbingli leishilāka. Athumwui vang i khananglāka, khararnaobing chiva athumwui atam chi thāda ara zimik tunura yang athumwui mirinva. Khanuithot ithumbing, ithum hi kha serious sāphalungra wo, manglārinli. Mi kachungkhana i nganuina fuiya, iva hi maleiranga, hila masākhuiranga, iwui mirinla nganingkhui khavai i apongla maleiranglaga, Varivara chiva hailākfulo, i nganingkhuifuka, hi leifuka, chiwui thili i hithāda iwui manglārin semkāka, i kha serious sānaoka, aruiva i enjoy sāfuka, iwui phasāwui sākhangai chi i thāda sākhuifuka, naoda iwui mirin manglārin i semkāfuka. Kachi kachungkha lei, ina phaning china. Arui ina hili rāzanglaga, khanuithot chunglāk eina thei china, chiwui vang eina ina laa kasā chila yang, thāda choir bingva lumlāk eina sādalei, chieina yarui ithumbing hi ningyunglāk eina, ringphālāk eina, mathānlāk eina laa kasā chila i mathei chi yang, i laa kasā mi sāhaida kaji kha mathei mi. Kha deacon kaikhava pāng kaphei hithāda sālaga ngathalaga ringphālāk eina kasāla zangkapdalei. Varivarali khokharumwui, Varivarawui shimli kharāwui ringkaphāla matheithura. Khanuithotla khararnaola thāda kāphalungra kajiwui vang Varivara, Vareshi akha sāda kāphalungra, kāngayi jihaoda thāda kakā kāda khuikahaina wo. Varivarali nganaikhui khangai, Varivarali leishihaoda thāda kharāna jihaiakha iva ringphānāki kajina. Ithumna hili saklāk eina, thāda precious sālāk eina nana treasure sāda khalei ot chi, chieina Jishu chi khipāna ritmeikhala da thāda yangngasakngai china. Okathuili ithumna vāphāki kaji hi chi maningna, Jishu manga. Ina kahāngna iwui ngasotnaobingli. Okathuili ina leishida khalei, ningchāngda khalei, kahaoda khalei ot katonga hi kazingramli maleisālala, iwui vang thikhamiya Jishu chi leisāakha ali samphangakha kupaira jina. Ya? Mi kaikhava kazingramli khavā chi, hi sākhui khavai, chithāda enjoy sākhavai, hi sākhavai, tekhamatei chi enjoy, chi sākhavai kazingramli vāki kaji thāda phaning jidai. Ithumna kazingramli vāki kaji hi Jishu Khristali samphangki kaji, chimang chi. Jishu Khristali samphanglaga i ringphānaora, mathānaora kajiwui ringkaphā khamathān chi wuklung chili maleiakha, ithumna Vareshi sāda khalei hi ngateihāng eina sāda khaleina da thāda khuingasakngai jina wo, phaningkhui ngasakngai jina. Okathui hili Jishuli kakahao leikashi chi kazingramli vālaga complete sāki jina. Hili kahaolāk eina, leishilāk eina, leishilala thāda content masākharar chiwui ringkaphā chi ya, kazingramli vālaga vāchipuikhuiki jina wo, complete vāsākhuiki jina. Khanuithot ithum Varivarali mashurngaimana, Varivarali matheingaimana, manglārin kaji hiva sakta makhuithura. Israelnaobingna khi sākhala jiakha, arui Israelnaobing, Judahnaobing china Varivarana hāngdai, atam marārangi, iwui shim semkākhavai atam marārangi, laga nathumna paneled house, sākharirik kahai, Bible Tangkhulwuiliva ya, Nathumna sākharik kahai shim chili ringphālāk eina pamlaga, iwui shim sākakhavai atam rāranga da kahāngva da Varivarana chithāda answer kasā te. Varivarana nathumwui shim khamathā chili mapamlu kaji maningmana. Sari khamathā chi mangavailu kaji maningmana. Otpam kahak kachili manganing thathālu kaji maningmana. Varivarawui ningkachāngva china da, awui naobing prosper kasā chi awui ningkachāngna wo. Awui naobingna shim khamathā thāli kapam chi awui ningkachāngna. Ana chi sāngasakkhangaina. Sāngasakkhangaina. Kha chili pamda, chi ngavaida, chi singda, chi thaoda, nawui manglārin neglect sāhaowa jiakha, kala shimeithui kaji chi ithum ngasāki kajina. Athang changva Varivarali masotmi kajina. Foundation mang semkālaga chiwui thili malailuikahaina. Kachichā ringthuikhavai shim khamathāthā semkālaga Varivarali malaikahai. Varivarana khi hāngkhala jiakha, "Consider your ways." Version kaikhaliva, "Consider how you have failed." Nana sāda khalei chi akhashi machukyanglu jina. Ya? Nana sākahai, nana sāda khalei hi, nawui apong hi, nana mirin ngakhuida khalei, nawui mirin shongzang ngakhuida khalei hi akhashi machukyanglu. Mashungda leila nawui mirin ngakhuida khalei hi, nana ili sakda makakhui hi mashungda leila akhashi phaningyanglu da kahāngna. Azingli tākha, nathumna hi sā, chila nathumna tarākha manga, kha machirlākna, tarākha shaisanga, zāsanga, kha matholākna. Varivarawui tui chi, ya. Thuklāk eina phaningyangra. Aja mi kachungkhana Vareshina kajina. Kha ithumwui ringkaphā, Vareshi akhawui ringkaphā hi, Vareshiwui ashangvali zanglaga, Vareshi akha sāda ithumna sākhangayi ot chi kasāwui vang ringkaphā maningla, okathuiwui ot eina ringphāda khaleina da. Okathuiwui security, okathuina offer sāda khalei security chi enjoy sāda khaleina. Okathuina ithumli comfort mida khalei chi enjoy sāda khaleina. Ithumwui leisure, khikha masāla ringphālāk eina lumlao kapam chi china lumlaoda khaleina. Khanuithot kachungkha sports, entertainment chidala. Vareshi shimli rālaga ringphālāk eina, laa sālaga lumlaolāk eina kasā makathei sāngaira. Mizo i Aizawl li pamkahai. Mi kachungkhana ashiva church kai, church wui eina shok khaleoda mei kaji shaihaowa. Church wui eina shok khaleoda khaini ngahomhaowa da mi kachungkhana hāngrokdala, chithādala sāpapamma. Kha manglārin chilila thukkhamei atamliva athum thuka. Varivarali masot khami ithum athumwui tui chi bhap matāsālala, athumwui church li zangkahai chi ithum kum khani chili lairik katam chi, Varivarali masot khamiwui khokharumwui ringkaphāva kashung kazang khat. Pung, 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 shaora ringphālāk eina hithāda laa sākapam ithumwuiva Varivarali masot khami laa kasāla maringkaphā thai, ya. Kakhalatla makhalui zā chika matheimana. Ithumva makuinen eina onkahai thai. Israelnaobingwui thāda i nganuifuiya, iwui atam rāranga, i manglārinli thukkhavai atam rāranga, i hi maleiranga, i ngalangzānada lei iwui mirin semkakhavai. I chamnaiya, i Bible pākhavai atam maleimana, seihā sākhuikhavai atam maleimana jiakha, nali ili kahāng kasāna Varivarana. Kachangkhatla, nana chithāda okthuida lei, na chili zatda lei, na chili sāda lei, na chili tongda lei, na chili pamda lei, matheimana na kali fit sānikhala. Laga nawui manglārin semkakhavai atam maleimana da va, da kahāng kasāna va Varivarana. Nawui mirin chi, iwui mirin ungtāda leila, ngahānlu. Ngahānsa. Nawui mirin, iwui mirin aja ungtāda leila. Kayākhana hotnānālaga, thāda hotnāshonlaga mungtālākla leilikhala, ya. Varivarana kahāng pava, na kayākha hotnālala mungkatā chi inana kajina va, Varivarana kahāng pava. Inana. Ara theilu, inana kajina. Azingli kapā tharan, ana katonga hi Varivarana shat sāhaowa jida, ya. Nathumna kachungkha shimli khuiungngai jina, kha kateonao mang khuiunga, kateonao khuikhaung chila ina mali shokmihaowa, ina da chithāda mali shokhaowa, shimānhaowa. Ina kho. Ngathorwui ikra ina block sākahaina. Ngaleiwui eina ashon makhar kashok chi inana. Katonga. Shakei lan mamayāsangla leida khalei chi ina kho. Khiwuivang, ili sakta makhuithuda. Nathum kachichāwui manglārin sakta makhuithuda, ina katonga chi, prosperity lapai, sokhami lapai, ina katonga block sākahaina jina. Ithum aja Varivarāwui sokhamili maringli khala kaji chi machuk masāngai. Varivarāwui sokhamiwui lungli maringmana, iwuili self contentment kaho chi maleimana, Varivarāli otram khangathawui ringkaphā maleimana jiakha machuk masāngai, sakta machuk masāngai. Ara, nawui iwui manglārin semkā khavai chili khina nali block sāli, khina nali ngasungli. Varivarā eina nawui relationship, Varivarā eina iwui relationship chi mathālāk eina, makanglāk eina semkā khavai chili khina hapli khala jina, khina stop sāli khala, nali khina narli khala kaji chi machuk masāngai. Kaikhana okathuiwui otli ngahom kazat, okathuiwui otmangli ngahom kazat, china block sāda leira. Kaikhava ngachang kashina, i manglārin semkā khavai, i seihā sāphalungra, i Bible pāphalungra kaji hi thei kajina, kha mapā kaji, ngachang kashi, ya. Nawui career, mi kaikhava career wui vangva mapila, mapamla, maphazāla, thāda hotnashap kaji ya, career wui vangva mirin nganingkhui khavai lāka. Kha manglārinwui vang jiakha neglect sā kaji. Camp li ina shāchinga hi mayālāka. Ithum hi atam kachida machatlākla, mangasāmlākla, ithumwui phasā eina manglā ngararda khalei, ya. Laga ithumwui alungli khani leida khalei hi, speaker bing kachungkhana shichinda khalei illustration chi, chi mingai, shichinngai. Thāda nana fa khani nganaowa jihaolu. Fa khani nganao jilala, laga nana fa akhapa chiliva mi zāching ji, mi shaiching ji, phasāla mathāna kaji. Laga akhapaliva na mamizālāk jilala, ani khangarar chitharan khipāna yuira do? Mizā kajipa china yuira dei, phasā khamathā fapa china, nana mizāching kajipa china yuira dei. Iwui nawui manglārinla chi papameiwo, kha manglārinva hi ithumna sakta makhui, manglārinva ai, naodawui onda. Thāda manglāna meifa vāla vāra ya, chiva i maningluimara, i matheiluimara ya, i feel masāluimara kajiwui ara eina ya, manglārinliva khikhala mamizā kaji, manglārinwui kashak kazā hi, seihā kasā, Varivarāli khararchan kasā hidala, ashangvali kazang chilāka. Church kakā manglārinwui kashak kazāna. Spiritual values khaleibing katonga ithum neglect sā, phasāliva ithum feed sāda lei, amikwui khamathangwuila feed sā, phasāwui lumkhalaowuila feed sā. Katonga phasāwuiva feed sā kajina, manglārinla feed masāthuda, manglārinva ngazan khangai ngazanra, shimānra. Phasārin pang khangai pangra, kasuili tāzang khangai tāzangra. Khina ithumli ngasungli khala, khina ithumli block sāli khala, khina ithumli khamli khala, ithumwui manglārin semkā khavai hili machuk ngasakngai ishi ngarā. Manglārin secondary haikahai ithum kachungkha leida lei. Mibing hina khi hāngkhala jiakha, Varivarāwui shim semkā khavai atam marārangi khiwui vang, athumna kahāng chi khikhala jiakha, zingkum 70 Jerusalemli maungla, lui mavāla, ngalei chi til masāthuda, chotlāka ot kasā hi. Heiun maungthuda, excuse ya. Chi akha. Pheisā chungda maleimana, excuse akha. Ya. Shakeilan mathāda mamayāsangthura, maungthura, chi akha. Drought. Tara thengkahai, ya. Tara thengkahai, hi akha. Kakhane, kaphangāli khikhala jiakha athumna Babylonli pamlaga ringphālāk eina enjoy kasā mirin chi, chi phaningunglaga ngachang kashi jila, masāngai jila, machotngai jila hili. Ya? Laga katharukali khi hāngkhala jiakha, hiva hiva, sāla sāpapamei kha hi excuse akhana. Yangkashibingna oppose sā kajina. Ezra longna, Zerubbabel longna, Joshua longna, Joshua jiakha khare, Moses atamwui Joshua pa chi maningna hiva hiva yang, priest Joshua da akha lei awui atam hili. Athumna semkāhaora kaji tharan yangkashibingna masemkāpaimara, Varivarāwui shim hi masemkāpaimara da mi kachungkhanala oppose sā kajina, masemngasak kajina. Chiwui vang eina chi atam chili Ezrawui chapter 3 wui athang ina kahāng chi, chi khiwui vang eina ngasāmhaokhala jiakha yangkashibingna, opposition party na masempaimara jihaokida athum chi ngasāmkahaina. Kha 16 years chithāda ngasāmrākahaina, athumwui excuse chi, yangkashibingna masemlu jihaokida, yangkashibing chi athum khalattala, athumwui party chili khani khuishokhaida, kaikhana masempaimara kaji madala. Athumna masemlu, masempaimara jihaoda, makasemna da, 16 years chithāda leirākahaina wo. Aja ithumwui atamlila rālapai da i khui. Khiwui vang khala jiakha ithumna ringda khalei, okthuida khalei hi khanaowa thāda last days li okthuida khaleina mayai, ithum katongana mayai. Vareshi ngalei apam kaikhaliva, Vareshi koi mayangngaithura, katongawui eina Vareshi kaji cancel sākhavai sāda khaleina da, preaching kasāla masālu kaji leiphokhaina da, ya. Ithumwui apamli mina preach masālu jiakha, athumna masālu da thāda thaorla kajina ba. Nathum manglārin masemkalu, makannamana da kahāng eina thāda ithum ngasāmhaorla kajina ba. Athumwui excuse chi, athumwui vangva mikumowui perspective einava thāda chāna kaji, reasonable sālāk kaji thāda theisāra. Kha Varivarāwui miktāliva chi mamashung chi, maungtā kaji athumwui reason chi ya. Ithumna excuse kayākha misālala maungtālākmara, mamashunglākmara. Khiwui vang khala jiakha Varivarāwui shim semkakā, ithumwui manglārin semkakā hiva topmost priority na, Vareshi akha sāda. Iwui mirin, nawui mirin hina Varivarāli please sākhangasak, Varivarāli ringphākhangasak, Varivarāli mathānkhangasak hi, hi ithumwui topmost priority na, Varivarāna hi saklāk eina khuiya kaji hi ithum malaikahai thai. Yang, ithumva Varivarāli hurt kasā, yang, Varivarāna ithumli yangtālaga ithumli malung khavāt chi, chi ningchāng kaji thā chi ya. Ithumna ringda khalei ara, sāshokda khalei, matuishokda khalei katonga hi Varivarāna care masā kaji, ithumnala Varivarāli care makasā thāda okthuida khalei thai. Kha Varivarāna chili hāngakha, nathumwui consider your ways, nathumna sāda khalei chi akhashi machuk yanglu da kahāng khanishi hāng jida. Verse phangā chiwui alung chili ya. Akhashi machuk yanglu, nana sāda khalei, nana zatda khalei hi kathālāk kaji khala, khanishi hāng jida. Varivarā serious sālāk eina khui jina wo. Semkaulu, kaulu, kaphungli kālaga timber bing chi, thingbing chi vākhuilu, semkaulu da hāng kajida. Varivarāna ithumli fellowship leingai kajina. Varivarā hiva ithumli fellowship leingaina kajina. Bible hi Genesis wui eina haophokakha Revelation vāshungda, naoda ithumna eternity katang makhavai apam chili vākashung eina tangda chiwui katonga hi line akha eina chitheilu jiakha Varivarāna ithumli fellowship leingai jina wo. Varivarāna ithumli ngarumsak leingai jina wo. Kha ithumva Varivarāna eina fellowship maleingaimana kajiwui ara eina Sunday liva hithāda rākara, ya. Sunday liva hithāda rākara, Monday to Saturday Varivarāli maphaningunglākmara. Varivarāwui vangdala otram mangathura, mangathumara kachungkhana, ya. Thāda malaila kachichāna sākhangai chi thāda sālaga okthuida khalei. Aya i Ukhrulli program akhawui vang kā jina. Ina hāng jina, khanuithotbing chili. Khamanpa hina first masāsa jina. Ya. Ithumwui thot hi khamanpa hina first ngasai wo. First li manfura, chiwui thili hi sāra, kajiwui ara eina ya. Khamanpa chi haifulu. First ithumna sem